Дуьнен чохь адамашна кеп-кепара хьакъаш ду тӀехь. И миллагӀа долу хьакъ бусулба стаге кхочуш а дало. Делахь Делан элчано аьлла, цхьа хьакъ ду аьлла къонахчунна тӀехь, нагахь санна оцу къонахчун и къонах лай а волуш кара а вина, цул тӀаьхьа цо и маьрша ваьккхича бен ма хьакъ кхочуш далур дац аьлла. Къонахчуьнга дуьнен чохь кхочуш ца далуш долу хьакъ, иза ден хьакъ ду аьлла. Оцу дас хьуна хьалелийнарг хьо мел чӀогӀа дуьхьал лелийча, цунца нисси дӀанислур дац хьуна боху. Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀевеара аьлла цхьа жима стаг, дена Ӏарз деш. Делан элчано ла а доьгӀна, хьайн да а валош хьавола аьлла. И да а валош тӀевогӀучу хенахь Делан элчанна Жабраил-малик деана, оцу дас шен дагахь дина долу къамел Делан элчанга ладогӀа аьлла, Жабраил-малико кхайкхам бина. Делан элчано оцу кӀанте оцу даьхнийн хьокъехь дерг хатта а хаьттинчул тӀаьхьа Делан элчано олу: и даьхнийн гӀуллакх-м Ӏаддитийша оцу дега, олу, хьайн хьавогӀуш хьайн дина долу къамел дийцахьа шега, олу. Оцу къонахчо олу: ша тешалла ма до Дала ваийтина хьо пайхамар хилар, олий, хӀунда аьлча и къамел ша шен дагахь дина къамел дара, цхьаллиг цхьана адамна хаза къамел дацара, олу. Оцу къонахчо дагардо ша шега дина долу къамел. Ша хьо дуьнен чу ваьлча, рицкъа а латтош, Ӏуналла деш хиира ша. Хьан дегӀах сиркхо хьакхъелча, сайн дегӀах сиркхо хьакхъелча санна, набарх воха а воьхна, лела а лийрира ша. Даиман хьан кхерам даг чохь лелийра ша, хьо валар кхоьруш, и валар тӀедеача юхатоха сайн ницкъ боций хуушехь. Цул тӀаьхьа сайн сатийсаре хьо кхаьчча, хьо нахана юкъе дӀахӀоьттина къонах хилча, оьшуш доцуш долу гӀиллакх лелайи ахь шеца, элира боху дас. Да вис, кӀант хила хьайна ца хиънехь, лулахочунца лулахо ма-хиллара соьца хила валара хьо аьлла, дешнаш далийра аьлла дас. Веза-сийлахь волчу Дала вай дайн хьакънаш кхочушдинчарех дойла вай. Веза-сийлахь волчу Дала церан хьакъ кхочушдар бахьана долуша, ялсамане юккъера йолу неӀ ю аьлла да, оцу неӀарехула ялсамане чу кхачар лойла вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.